kardom don wali tu sinun malon nang litum kaduk awes tami thek ponong je litum candidate saphan interview ke an pon hot setami litum kaduk awes tami theklong ji la penalong along campaign ke dam lahai viral video banganon malom bang ke klang pik khangyang lo cha the election ang te bok ong lahai bang ke hearing tang ong po social media long setami la se litum thek ponong je dak litum difu LA candidates de alang lipan karju pon ho sami tum thek ponong ji penang anra tum ben criticize pon lo comment section ong ke support tum sami dolo la pen criticize tum sitami dolo athe pi pon ma upload tang te alang li kaning je athe tin long sitami kene chekene kene pon se mane phajut ko athe tin long le arju pon sitami la pen ke alang li pulo je elitum CEM Dr. Himanta Biswa Sharma pula bangsong deng sitami penaan viral pun lo nilimat halo lahai kan nije ke nilian cho jibon ka mistake po sitami kali texer thedung aling the tumang bo pen sitami CEM la pen EM along mistake pon de titi la se non sitami la lo je alang li CEM Dr. Himanta Biswa Sharma po CEM and direct EM CEM nang pasun tuk lo Dr. Himanta Biswa Sharma han sami la se la bangsong post tami penaan viral lang la se nang tu masap so video clip sabang lang pon chom tha kene lahai hetris kene bangke avidet si nilihin pen pavidete kusi nilihin penang li tumhan chuning rik lo athema nili tum kene ladake Bharatiya Janata Party ladake nili tum bangke mithang ni tum bangke isi aniti niyom man nili tum dam isi principle nili tum type principle do ladake kene ticket ke hang bangke anu tinta right do la se nili ta ke hang lo aro nangli tum an phansita ladake nili tum Bharatiya Janata Party lo ke kado kami panta most welcome do nilitum ke lase akene ke nilihin pen hided lo pulonte nilige unan jakong chi people la pen ke litum karbiang long ba difu karbiang long pude kali difu pude kali lo karbiang long arat tum an panta nilihin pen isi kene ilitum dak kene kaching honai autonomous council CM Dr. Himanta Biswa Sharma la senang litum la video clip sitami theklong lo kedi la se ajar le punon le kene chekene seta ke hai je bang ke BJP lo poselang litum pen confidently alang tum pupon lo athe ku people si confidently alang litum ki pupon ma upload ang te litum arleng atuma votes ke la ke phan plike pra forward kaduk kawe ke banking sang vote se ongmona apot se arleng vote sang bong pen sitami alang tum 30% ke longji apot si nilitum ke hai lopu aning che theklong athe people ma upload ang te king sang vote ke long labia the bang enang litum lalang pontha sub so video clips Lasi lanang litum video clip theklong lo kedi ilitum kaching hon CEM malang li camping ke dam lo adung ge masi do no ma upload tang te Mr. Pawan Kumar asi ilitum thek polong yi penanum social media long criticize pono ayat lo sitame ajar le punon alang litum ke votes kere ka video bang ke thek share lo Mr. Kumar pohedi Mr. Kumar jakong thetan athe pi pon ma upload tang te nan litum kadok ko same theklong ji alang li right hand puli pude ta chok lo alang li long se vidun kri lo camping ngong an ke la pen hadak pen na ana mulu ka tum chetong dun lo la pen ajok ninge the bang ke dolo athelang tum puja ke kuri kaduk ka same ke claim kaduk ka same litum thek ponong lo social media long video long asalang tum ninge the bang ke doklong athe pi pon ma pong te keng sang so votan ke lang litum silong pon app po athe pi pon ma upload tang te lana ni sitame pi pon si papodop de del PGR VGR alam la pen PGR VGR along people say eviction se del lo la ke litum ke dam tang men sami chini lo la pen claim clear del lo ale bang enon che theklong pot he people ma upload ang te keng sang atuman ke lang li pham se votes jok po la pen ke lang li bege don sitame litum thek bonong lo kumar keng sang lo ma pong te Mr. Kumar आपका
डेवलपमेंट के लिए शांति के लिए नौकरी मिलने के लिए हम लोग एक साथ काम करेगा पवन भी है अब हम लोग का अमेरिका लीडर भी है हम लोग एक साथ काम करेगा होगा और आप लोग जीत हमेशा जो दिन तुलना होगा कि वो हमेशा है वो जीरो alang liga to mani karong ari ke charde batai captain koilo pipod ma upload ang te alang litu makerab long pola pen hada ke chak yang pena ana sondo sona skim pen chenglok kerap ki pj alam lalu tang te litum lake ruling party tu malam lo non puthode litum dam thulo nang ko piloma pong te lake elitum opposition anat ke pc je plang bom no upload ang te hapu ake hayang tong tiga thara tum takang hong lok lang koman tu si naga chingwa I phan ne hem ke wang serak poma po lapu tum ta wang nok ne nangge BJP abele hat thuri thoron democratic ke pu pak lo haputa democratic country posi democracy rona tang penang ta thulong hanang ni hang ning thurnoi pu lapu tum tat nang tum phan sing hong ding lo chingwai senang wala ma bang si ase social media long ke thek polong jalang le tum ta postpone lem de dalo pi polom up lo ang te pini last lo kang hong ji pen up pen king hong hello nomination ke file dam po palam se selang le tum pangdak polo je pen na balom pen ke nomination file pidam po posipu jogdam po posipu la pen ke konat pen si thurpon po mabong te npp pen posi social media long ke pen nang anaba pa che tak pon la hok ne na hok ne sitami la ke opposition na dalam lo la selang tum mabang ke ning si ke doi la pen ke claim rapet ke dam rapet je la bang ke la tum mabang ke kopilo ma upload ang te alang tum mai ka chipri ya bidi lok lang piniar ni sitami lalo la se piniar ni ke li tum thek ponong lo camping ke dam punon yat punon puak ke hai jai ka thara tu manggelang te congress pen camping sitame dam rapet lo procession sitame akha yang tong ti thar tu ma padar dun vilo lang tum bang ke warning ke pilok lo man tu sina chingwai ke bang ma pu ta so sa tum kali kapre ka tum kali ake hai jai ka thar sinang hang vek ni jai ka thar sinang call vek ni la pen ang chingki vek ni po kapre tum han ke message ta lang le call ta receive se punang nak pena social media long pa chita ka bang ke jolapu lasi lapula ben non arizala bang heli tum non ben si theklong lok lo komara bang pu se haima pukela ke nale tum kadu ko vesami chini pudam lo plotang te juno dak nang na char juno dak nang na athe eli tum lang nam lo plotang te e kadu ka vetame ningke hang ke methanga party le bang te pu setame la bang so bang ke success e phan ke ni kai ke setame puer arleng atum ning isi don halang la pen alidar atum ning isi don halang leader atum yong si ning isi awe plotang te la ke arada sudum ta la son thon lo ka che thak don ji athe anutina leader phan se ningke hang ka prek anutina leader phan se ninge ching sam ka prek hala bang amuka phana ningke hang arada tum ke pusi dun po ma pu jai ga tharana ningke hang arate pusi dun po ma congress ana ningke hang arat tum ke hapu lo ma independent candidate tum phana ningke hang arat tum ke pusi dun po ma si che thak phun polake aposi aprang si ko son si che pa haiji plotang te la ke leader atum bang si ning isi donang polang tum claim rap pedam rap pedang po an lo plotang te arat tum ta che tudun po inu da phana ningke hang he bang sami hala nut ka prek hala ningke ching sam pena jok alang li phan votes people la hen lo donatum la se ajar le punon non ephong se tame keng sang si hai lipo ahok peda lama bang ke athe keng sang support pen si hai lipo keng sang si hai lipo klasi hodak ta hai arjuno dak ta hai sitame the truth is bitter po ahok peda lam ke hodak ka thek sitame ka chekok ke la hen lo po alam mang ke litum ka do ko we sami chini la po se litum ke ningi si ka we pen lok si kedam tang ben sedami sonak thaklo non ke bang jilang same la puson thak po asi penana tum comment section no aning ke pung tum dota thek sitame ahok alam ke litum accept joining pipon ma wong te litum alidar tum ma selang tum ningi si do thek the ningang sam pen kremek the la penang ja pon thek the apose ahok alam ke hodak ta thek na litum ning pung ta thek sitame itum charju unai charju yong si uno bang te litum an si ke paprang on ta thek po asi ne litama thabom ning ke ha tek te ni ta nomination file am chokoi ma pu election of fan candidate hedi mako son lo rada thom nali tum nang jok ima neli nomination jok dam chok lo tang te file dam lo tang te la se setami neli matha bom lo neli ke camping abang ke dam delu tangka videt posi la hemar lo pen se loi top chok edi la se la ni chapata ko se lam lo la se nona teng lo tang te la son nang nak lo anutin bang putin sitami pilo neta independent ben si thurji anutin da poster che tar rap lo anutin sitami social media long pangdak rap lo je independent ben si thurji polam mang ke la so teng blotang te la ke vote ka che thak lok lo la si neli ta matha bom lo independent men thodu nang ji ma pu neli camping nam de pin pen kwan tong vote long ji ne
เราบางเจลังตึงดุกหลังเก็บปิ้งนำได้เลยนี่ลิเกอธิปตังกัดแต่โซเชียลมีเดียลงเป็นดักเป็นเฮลอยตอกปะมาสนอโดนตุงแล้วเราจะปัตตาซอยๆลำเราสิตามีซีบลังน้ำเราเปลืองแต่นี่สิกาเวียงเทคเราละเห็นเราitu wa population ke 45% vet plotang te laan vedang bong pensa candidate tharu nang le rok de man mat phan le jok bo kon se vote che thak bo la hello donatum la silitum ni si ave pong thek bang ke la dak sitami si lo ta pen ki si pen mai opposition atum ni si donang polong sitami ni si ave pong thek bang ke la hello te mi siang bong ka che thak lam ka che bok ko mani bang tang ka chen det tho ha mani bang ke kali muka pen airline zo det tang ho la pu la ben pen ma si jut kok jut ven non ke keng Shanghai po Sydney ta people yatta people la ke tum thek lor lam lo la se pini neli padingo elo neli ong neli France ta me po se an se ni ye pon chopo karo